Katwag. E di malam kalman ket inrugida ti 3-day sale da. Akit tanim baytaran tinomotoy biya. Ginatang ko dagiti paggatangan ti kape, kan gastapayen, dagiti kubyertos kan dadumapay. Although hanak mo't pingagkasar. At naman the report, mga idol, ito yung mandenggen, mga idol. Here we go! Para iti damaglo ka. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Ginundawayan dagiti tattao iti munang aldaw ti 3-day sale ti SM City Lawag. Iti panagturong tayo iti naso a lugar ket adun dagiti tattao ana panag-shopping namuan at 10 to 20% ti naita da discount kadagiti narwa a produkto iti SM City Lawag ken 80% kadagiti stores iti naso abas negosyo ti nag 3-day sale. Mainaig iti dayto ket maragsaka ni Mr. Francis Lopez may sa kadagiti shoppers a nagturong iti mall gaputa para ken kuana ket dakkel tulong daytoy para kadakwada kang runaan na ket dumanin ti Paskwa, ket no Paskwa, at dati makunkuna a panagregalo. Yes, dito yung SM City Lawag at kasada 3 days sale da. So ginundawayan tayo nga imay dito yun, tatno makagatang iti nalalaka nga produkto da. Kan mesa pay nga ket pang advance nga rush hunting gas sale iti para deti umay nga Paskwa. So ginundawayan tayo nga may gimatang dito yung SMN at talaga nga sale ta tigiti may lako da. Itatang aldaw ti may kaduan nga aldaw ti 3-day sale ti SM City Lawag. Anya po your Orium Idol. Umay ka dito SM City Lawag para iti 3-day sale. Para iti IFM News. Idol Lawrence Martinez, Totok, Armen.